Et bonsoir à toutes et à tous, c'est Wildcrest et aujourd'hui nous nous retrouvons une nouvelle fois sur le jeu Nameless 4. Je ne sais pas quelle partie nous sommes, hein, si la 3, la 4, 5e vidéo, je ne sais plus. Mais on va continuer. C'est parti. Ok. Pour l'instant, tout va bien dans le meilleur des mondes. Ok. Nice. Ok, ça part mal. 2 secondes. Moi, je jouais ce chat là. Voilà. Oh, et je joue le petit chat rouge. Parce qu'il est mignon. Oh putain, je suis vraiment con par contre. On va aller à droite un petit peu voir. D'accord. Attendez. Ok, ouais. Ok, j'ai le seum. C'est parti, mon gars. Euh, Putain. Oh, propulsion. Hop là. Mais putain, non. Je n'y arrive pas. Ce n'est pas grave, hein. Je crois que ceux-là, ils tuent quand on est dans les croix, donc je vais éviter d'y aller, en fait, c'est pour ça. Bon. Donc, un petit saut. Pas trop difficile. Oui, voilà. J'ai pas envie de mourir, mais on va y arriver. Ok. Ok. Ok, yes. Quoi? Ok, attendez. Un peu chaud. Ça va être un peu chiant. J'ai gagné. Yeah. Oh, le petit bonhomme. Ok. Je vais le dire à toutes les vidéos, mais les décors sont magnifiques. Je baisse un tout petit peu. Alors moi je vous laisse lire le truc, hein, parce que moi je sais pas lire l'anglais. Ok, ouais. Comment je suis... Alors, je suis
censé faire quoi? Je crois savoir. Oh la merde. Ah bah ouais, juste ça. Bah je vais juste à faire ça. Non! Ah! Donc ça, le début j'ai compris. C'est pas trop mal, hein. Putain, et je suis nul. Les rabbits lapins. Je suis autiste. Hop. Ok. Putain, mais vous êtes sérieux? Je sais pas si- Non! Oh, le sauvetage! Putain! Ah, mais c'est dur. En fait, c'est que. Mais quoi? En fait, j'oublie. En fait, je rebondis pas vraiment sur le champignon. Non, tais-toi. Je vais pas te parler. Et hop là. Sérieux là. Oh, c'est tout! Je suis vraiment débile. Ok, ouais. Oui, la suite. On va avancer quelques niveaux, hein. La vidéo va peut-être être un peu longue. Ouais. Ok. Non? Je sais pas, je descends. Oh. Ok. Ok, ouais. Du
court, un peu moins dur, je ne sais guère. Oh, il y a du monde. Ok, non. Ok. Un peu chaud. Ah, ok, oui. Ok, bon, bref. Ah, ouais. Ok. Oui. Ah, ah oui, j'avais pas vu qu'il y a un petit trou. Ah ouais, yes, fait chier un peu. Quoi? Non, je crois savoir. Ah, ok, j'ai compris. Donc, on va reprendre le... Hop. Espèce de petit arbre à chat ou fou, ou je sais pas trop. Ok. Ok. Ok, ouais.
C'est compliqué. Ok, ouais. Non! J'ai pété un plomb. Ok. En fait, j'ai compris le système de... J'ai compris ce qu'il faut faire. Vous savez quoi? Au pire, ça, je le récupère pas, j'ai la flemme. Parce que là, c'est un peu juste. Ouais. Ok, il y a un boss. Oh, ça c'est cool un boss. Je sais pas comment je suis censé le vaincre. Ok. J'ai compris. Faut que j'envoie des boules de savon dans l'œil. Et c'est parti.
Ok, c'est hyper dur en vrai. Pam. Pam. Quoi? Oh, mais comment tu... Eh oh! Ok, le boss est tendu. La première étape, elle est facile. Moi, je t'envoie ça dans l'œil. Bim. Screech. Screech. Envoie-moi les balles. Ok. Beaucoup plus dur que le premier. Je confirme. Je suis dégoûté. Je sais même pas s'il y a d'autres étapes après. Oh putain, merde. Ok. Attendez, oui, je dois me concentrer. Ah, mais c'est un bon boss. Et franchement, la difficulté depuis que je suis arrivé dans ce monde, dans cette espèce de forêt, est beaucoup plus dure. Et bah franchement, on va pas cracher dessus. Parce que c'est très cool. Dès que devant là, quand même. Ouais, envoie-moi ça. Ouvre ton œil. Et bim. Vas-y, ouvre-le ton œil. Ok, j'ai déjà une idée. Non, mais des fois, ça ne passe pas. Ok. Ouvre ton œil. Prends ton œil, voilà. Ok. Ok, je te l'envoie. En fait, je crois qu'il n'y a que les pics qui peuvent traverser les espèces de croix de protection. Oh non! Attendez. Eh oh. Ok. Ouais.
J'y arrive pas. C'est pas la dernière étape. Ok. Je l'ai eu, non? Oui. Yeah. Il a pas aimé les bulles de savon. Ah, c'est pas moi qui marche là, hein. Oh. Je crois que je vais aller vers la lune. La lune ne me décevra jamais. Mais oui, je suis sur la lune. Bon les amis, ça va être la fin de cette vidéo. Elle a été un peu plus longue que d'habitude, hein, quasiment 30 minutes. Mais ça valait le coup. J'espère que vous regarderez la vidéo, hein, parce que franchement, j'aime beaucoup le jeu. Il est très très sympa. Et puis c'est cool quoi. Donc je vous dis à la prochaine fois sur Nameless 4. 4, je dis 4 à chaque fois, sans faire exprès. Nameless 4. Et nous commencerons les levels sur la lune. Allez, salut, et à la prochaine.